Koj niam, koj txhob taug lw lawm, yeej peb rov qab mus tawm dua. Mus tsis tau, muab daim choj kauv. Mus tsis tau ces muab daim choj kauv cia tawm rooj ntawm nuav xwb lauj. Koj niam, mus kiag kiag dua. Mus kiag kiag dua. Mus kiag kiag dua. Rau tsev mus me tub. Rau tsev mus. Rau tsev mus. Koj niam, thov tsev choj tam koj zoo zoo tes tawm lub quav le. Rau tsev. Muab daim choj kuv li no, quav ntaj tsis taus li os. Tsis quav li tias kuv ntaj tsis taus li os. Ua tag neb os, ua tag neb os. Tsis taus li las, cov neb lauj. Ua zoo rau ces koj niam, quav ntswg lug tom qab lawm os. Quav ntswg lug tom qab lawm, cas tus quav taag lawm os. Quav tom qab mas. Tsis taus li lawm, tsis taus li lawm. Koj niam,